Sekarang latihan udah selesai. Lam, awasin anak-anak. Sekarang yang kampung kita udah nggak nyaman. Guru, nggak nyaman kenapa? Ya guru, kenapa guru? Kampung kita udah nggak aman, banyak rampok. Lu hati-hati pada ya. Ya guru, siap. Mulai sekarang latihan selesai. Siap guru. Guru. Ya. Yuk, yuk. Hanya lu siapa ha? Gue rampok yang mau ngabisin banda-banda lo. Kok gimana ini kok? Rampok, oh, rampok, rampok. Bos, buka dulu bos, gerah banget bos. Buka, buka, ayo, buka. Gue juga gerah. Ah, lu pakai teriak rampok lagi. Ntar orang kampung pada tahu. Belum pernah gue cacak-cacak nih orang. Lu serahin banda lu kok. Gua habisin di sini lu. Lo denger kan anak buah gua ngomong mau dihabisin lo kok. Iya, lu jangan bunuh we orang pribumi ha. Iya bang, bener bang. Dia mah orang mari. Orang tuanya aja yang orang Cina bang. Gua nggak peduli lo orang mana kek. Yang penting lo serahin banda lo. Cepat serahin. Kalau kagak, lihat nih. Hah? Aduh, jangan bunuh we ya. Jangan lampau we ya. Bos, baru angin aja dia udah gemeter, apalagi ada isinya. Lo tenang aja, hah? Gak bakal gua bunuh. Yang penting ini sama ini serahin ke anak buah gue. Hah? Tenang ya, tenang. Gua gak bakal bunuh lo. Hah? Ya elah, tega amat bang. Saya baru kerja 2 hari ini bang. Udah, serahin tuh isi kantong sama gue. Tenang. Nyayur kita hari ini bos, Iya. bos nyayur bos. Lu juga, lu serahin tas lu. Ya elah, tega amat sih bang. Baru Sini, kerja 2 hari ini. Serahin. Hei, kerja lu ngerampok mulu, lu lepas nggak tuh orang? Waduh, bos. Ada Bang Anwar bos. Wah, iya tuh. Berapa ini? Waduh, gimana nih bos? Ya udah. Sekarang nih hasil rampokan kita sudah dapat. Kita kabur aja daripada masalah. Ayo, Dit. Yuk, kabur, kabur. Udah tinggalin aja. Hei, mau kemana lu? Jangan kabur. Gimana kok? Rampok ulang aja ya. Tas diambil tuh sama rampok. Habis banda we, dirampok. Tenang aja kok, gua matiin tuh rampok. Jelek-jelekin orang Betawi aja dia. Tenang aja kok, berani ngerampok dia di tempat gua. Gua habisin nanti dia. Kamsia, tapi lo butuh hati-hati ya. Itu rampok berbahaya. Gua nggak bakal gentar ngadepin itu rampok. Hati-hati bang. Yaudah, kalau gitu lu tunggu sini. Gua rampok, gua mau kejar tuh. Rampok, ayo kita pulang. Iya kok, daripada dirampok ntar sama rampok lain kok. Aduh, bos. Bos, gimana kira-kira bos? Bang Anwar masih ngejar kita nggak? Kayaknya sudah aman. Kita sudah ada di base camp kita. Bos, kayaknya hari ini kita dapat banyak nih. Soalnya ini tas berat benar dari tadi. Bos, kira-kira tuh duit dapat berapa bos? Udah kita bagi-bagi aja bos. Ya sudah, cepat bagi aja. Wih, mantap nih bos. Ini buat saya. Iya. Saya kan Ini, bosnya, iya. jadi banyakan ya. Cocok, cocok, cocok bos. Oke bos. Ya. Dit, ini tas simpen aja dulu di markas. Kita sudah aman. Nanti kita bagi kalau sudah aman ya. Oke, bos. Hei, ternyata di sini markas lo. Bos, bos. Bang Anwar, bos. Ya bos, bos, ya bos, mana bos? Hei, sekarang lu nggak bisa berkutik lagi. Serahin tuh barang sama gua. Kalau nggak, gua habisin lo. Enak aja, Bang, mau serah-serahin aja. Abang kalau pengen ngerampoknya sendiri, Bang. Iya, Bos. Iya. Ya nggak, Dik? Ngerampok. Anti gua ngerampok di kampung sendiri. Udah, Bang, jangan otak-atik kita. Kita masing-masing profesi aja, Bang. Bang, kita kalau nggak kayak gini, kita nggak makan nih. Betul, Dit. Kita nggak bakal bisa Pinter, makan. Anak buah gue pinter banget nih. Nah, Hei, jangan banyak bacot lo. Gua habisin lo. Jagoan yang satu ini jangan dianggap remeh. Udah, Man. Ngapa gue? Dit, lu aja yang lawan, Dit. Oh, ya, Dit. Lo aja. Lawan, lawan. Segitu doang ilmu lo. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Ampun, jangan anu saya. Kami Ya, cuma disuruh doang, sama saya. Bener, Bang. Saya disuruh yang sama bos saya, Bang. Ampun, Bang. Sekarang lo, gua kasih ampun. Jangan lagi-lagi lo ngerampok. Kalau lo nggak senang, lo bilangin bos lo. Iya, Bang, ampun, Bang. Ampun, Nanti saya bilangin bos saya, Bang. Ampun, Bang. Ampun, ampun. Bang, ampun, Bang. Ayo, Bang. Punya jurus satu, udah mau ngelawan gua lo. Siapa antum? Belum tahu. Rampok. Apa itu rampok? Rampok yang mau ngerampas badan lo. Waduh, mana? Cepetan. Alah. Kemana lu? Ah, mau kemana ente? Siapa lagi? Antum? Hah? Eh? Antum siapa? Lu masih nanya gue siapa? Gue udah megang pistol, yang pasti gue rampok. Ente belum ngerasain kan? Peluru ini nembus ke lak-lakan lo. Lah. Ana nggak doyan peluru. Hah, ini mah PA. Gue juga nggak doyan peluru mah. Udah, jangan banyak bacot. Keluarin badan lo. Mari. Ah, bandai apa? Ana nggak punya. Ah, nggak ada sejarahnya orang Arab nggak punya bande. Pasti banyak bande lo. Serahin nggak? Bang, dari Arab aneh nggak bawa apa-apa. Bagaimana ente mau ngerampok ana? Banyak bacot nih orang Arab. Cepetan, keluarin badan lo. Mari, cepetan. Bang, ana bawa banda cuma satu, Bang, dari Arab. Kalau ente mau lihat, nih aneh kasih lihat. Mana cepetan? Woi, jangan jorok lu. Ngapain nunjukin barang yang itu? Banda itu lunjukin. Jijik gue liatnya. Lah. Barang ana ini. Oh, Hah? Cuma air minum doang badan lo. Ana bilang, ana cuma bawa banda ini doang dari Arab. Air zam-zam sestetes untuk 1 kilometer. Makanya ana nyampe ke Indonesia. Pak, Arab kere. Apa yang mau diambil? Banda cuma minuman doang, Bos. Kalau boleh, ana minta pulus dah buat madang. Ah, gua mau ngerampok jadi kebebanan nih. Rap. Gua pengen ngerampok elu malah. Ngeliat lo nggak punya apa-apa. Gua hibe ngeliat lo. Bos, pulang yuk. Nggak tega kita ngerampoknya. Kita ayo pulang yuk. Kita gua kasih hidup orang Arab sekedar buat makan di jalan. Wan, terima ya. Semoga berkah. Alhamdulillah. Ayo. Alhamdulillah. Syukron. Alhamdulillah. Ana dikasih fulus buat madang. Ngomong-ngomong, lu gimana jadi dilamar sama Bang Anwar? Ih, mana gue tahu deh. Orang dia lagi sibuk. Sekarang lagi banyak rampok soalnya. Jangan diem aja lu. Ntar bisa-bisa Bang Anwar disamber orang. Betul, Gaye. Ah, yang macam begitu. Banyak gue nyari di pasar Senen. Hah? Pasar Senen. Iya. Orang-orangan. Kata tukang nganuan lu loang. Ya udah, kalau misalnya lu belum disamperin sama Bang Anwar, Waduh, Pak, ada rombongan lekodek loh romannya. Waduh, Itu. balik lagi. Aduh, kita mana habis mandi lagi. Iya, ini gimana? Aduh, gimana? Wah, bener tuh. Ada kelompokannya Mat Kodek tuh, bener. Itu aki-aki sama orangnya Bang Kodek. Iya bener. Iya itu. Bukannya aki-aki banyak berdoa dah ya. Iya, udah tua, udah mau maghrib. Bukan pada imsak udah tua. Oh, masih tua. Udah bawa tanah gak? Udah bawa tanah gak? Bener-bener balik lagi apa gimana nih? Ya jalan aja apa? Ya udah, ya. Kita diem aja ya. Neng dari kali. Eh, Ti, ada omongannya juga. Gue pikir patung Tanah Abang noh di sono. Boleh nih ya mon. Iya berarti. Gue suka yang tengah tuh. Lu yang tengah-tengah aja lu. Ngomong aja lah Ica. Oh, Lu kemana kemana? Astagfirullahaladzim, Bang numpang-numpang. Saya mau lewat nih, Bang. Kong. Jadi bangkong dong. Ya, udah. Waduh, saya dipanggil Bangkong, Ki. Aku cuk. Bang, kita jalan Bang. Iya, nape? Kita kedinginan nggak habis mandi. Montong, tolong. Tolong, tolong. Cuk, lu megang pundak gue, Cuk. Ah, lu kali yang megang pundak gua. Anwar. Oh, Bang. Lu ngapain berdua? Ganggu orang aja. Gua patahin batang leher lu. Bang, saya nggak mau godain lagi, Bang. Lu gak kau ngapa lu kayak? Alhamdulillah, Bang. Ayah nggak ngape-ngape. Untung abang keburu datang. Cie, Rogaya, seneng banget lo sang Arjuna datang. Oh, ini yang di pasar Senen banyak. Anjir lu, ah. Udah Rogaya. Buru-buru pulang. Sekarang banyak rampok. Yaudah, Bang. Makasih udah diingetin. Ongkosnya mana, Bang? Hati-hati jalan ya. Bener-bener nggak aman di kampung gua. Udah mulai banyak perampok. Yang udah banyak nih kayu bakar kita. Iya, Nyak. Ajam, kayu bakar kita udah banyak. Kita pulang aja udah sore yuk. Iya, Nyak. Ajem juga udah lapar. Soalnya dari siang nyari kayu bakar nih. Ya udah, Nya udah masak di rumah. Kita makan nanti ya. Jam, bantuin Nya. Jam, kayak anak buah Mat Godek, Jam. Iya, Nyak. Itu anak buahnya Mat Godek. Itu anak buahnya Mat Godek di sini, Jam. Bang, Apa kabar, Om? Weh, tak kita dipanggil Om. Emang tampang lu aja, Bos, kayak om-om. Emang abang kayak om-om? Apa gua bilang, Bos? Muka lu emang kayak om-om. Pomina, cari kayu bakar. Berduaan aja nih, Mak Jam. Dia emang udah kagak ada lakinya, Bos. Hah? Udah nggak ada lakinya. Wah, boleh ini kita goda-godain. Boleh, siapa Cocok, takut. cocok ini namanya. Bang, abang mau ngapain kesini? Jangan macem-macem deh, Bang. Kalau berani nganuin Nyak Ayeh, abang berantem sama Ajam. Stop, Bang. Maju selangkah lagi, Ajam bikin pincang kaki abang. Wah, berani juga nih bocah. Jangan dianggap enteng, Bos, anak ini, Bos. Wih, boleh juga dicoba. Jam, kamu jangan macem-macem. Ilmu dia kan lebih tinggi, Jam. Tenang aja, Nyak. Ajam udah belajar silat sama Bang Anwar. Ya udah, hati-hati lu. Wah, serius nih anak. Pak, pegang. Baik. Nggak usah pakai senjata, biar gua lawan aja. Lawan. Maju, Bos. Ya. Ayo, Bos, maju. Iya. Bos, lawan. Waduh. Om, kembang doang, kapan majunya? Jam, hati-hati, Jam. Tenang ya, Ajam akan hadepin. Tak, tak. Ayo kabur, tak bahaya kita. Kabur, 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 kabur. Kabur, kabur, kabur. Oh kan ya, apa Ajam bilang? Baru tiga jurus sudah kabur bae tuh. Anaknya emang pinter nih. Siapa dulu Ajam dilawan. Ya udah Jam, kita pulang yuk. Ayo, ayo. Gua heran. Ini hari masih ada aja tuh perampok. Kasihan tuh warga. Gua nggak bisa tinggal diam. Warga dia sakitin terus. Bagaimanapun gua mau susul tuh perampok-perampok. Kalau gua ketemu itu perampok, gua habisin sarang-sarangnya. Lu yang namanya Anwar. Kayaknya jadi mau kenal gua nih. Iya, gue nih, Mat Godek. Mat Godek. Ntar leher lu gua patahin. Tuh bos, apa saya kata orangnya nggak ada rasa takut pisan. Ah, habis tadi. Pulang kita rebuk semua. Bos, saya juga nggak kuat nandingin dia. Kekuatannya sampai mana tuh orang? Udah lu berempat nggak bisa ngadepin, biar nanti gua yang ngadepin. Hei Jongos, lu pada ngadu sama babai lu? Buset, kita dikata jongos. Nggak ada takutnya tuh orang. Apa perlu saya aja lagi bos? Kan kita udah kalah. Udah pada diam lu berempat, ntar gua yang ngadepin. Lu sendiri menghadapin gua, teman lu 4 orang aja pada keok, apalagi lu. Lu nyongsong lu ya. Anwar, aku datang, War. Pegang. Anwar, gua guru lu nih, datang untuk membantu lu. Siapa lo tiba-tiba datang dari atas? Bos, jangan-jangan nih sejenis kolang nih bos. Putus, tahu-tahu nemplok kemari bos. Mau jadi pahlawan dia. Hajar aja bos. Masa kita kalah? Hahaha. Asal lo tahu, gue teachernya si Anwar. Wah, teacher. Apaan tuh teacher? Apaan? Teacher apaan teacher? Oh, iya. Apa tuh teacher? Wah, orang ada yang tahu. Apa itu teacher? Hahaha. Guru, guru. Guru datang, Masya Allah. Gua tahu, War. Lu sedang kesulitan. Oh, guru, teacher itu. War, tadi gua lu kata anak-anak gua ngadu sama babanya. Lu malah ngadu sama engkong lu. Waduh, gua dibilang engkongnya. Guru, gurunya si Anwar. Oh, guru silatnya si Anwar. Gua kagak paham. Ah, ngomong gede-gede aja lo. Emang namanya buat gedek. Mas Gedek, pantes pala lo odeg-odegan. Anwar, makin kurang ajar aja. Ini berempat ayo. Lawan si Anwar. Ayo, gua hadepin gurunya. Ayo, jalan, jalan. Wah, kuat juga ilmu lu. Anak buah gua kemana empat-empatnya nih? Pada kabur semua. Hahaha, segitu doang ilmu lu. Satu. Sini. Udah begitu besar. Ya, nasib kita kalah lagi. Aduh, udah lemah kita dah, udah nggak kuat ngelawan Pak Anwar. Sampai lagi gua, Sup, dari kemarin, Sup, kalah mulu, Sup, Sup. Wah, bener-bener tangguh nih, Bang. Ampun, Bang. Ampun. Maaf, Bang, ya. Sarta, Usup, Imam, Adit, lu pada kemana ya? Anak buah lo gue bikin keok. Apa, War? Anak buah saya keok semua. Cakep. Maaf, Pak Guru. Saya mau hajar dia dulu nih. Lo mau berhenti kan ngerampok? Ampun, ampun, Bang Anwar. Tobat saya, Bang Anwar. Jangan lagi-lagi ngerampok ya. Ampun, ampun, ampun. Ini saya jadi rampok. Ampun ya, ampun Bang Anwar. Ampun. Ampun, ampun. Ampun Bang Anwar. Bangun Bere. Ampun. Bere, bangun Bere. Astagfirullahaladzim. Mimpi gua, Sob. Waduh. Mimpinya nggak enak lagi. Makanya jangan tidur di pos. Bu RW nyariin no. Astagfirullahaladzim. Iya ya. Belum madang gua.